Heitoh wa phi kam Health Minister, em wan wan ki initiative ki da leh wow pynmiat, wow pynkhlan ki manpower hapoh yong ka Civil Hospital kamjooh MCH. Heijooh i por leh da em ka dawa wa da slem wa sah teiñ heitoh ka police booth hapoh Civil Hospital Ialong. Tæ em wan wan ya katu last meeting leh da dep ye, tæ ki da ready ki ha ka last meeting wa chong sa identify ya neiliang yong ka Civil Ialong ya ka thaw. Tæ neiliang yong ka police leh hadien katu jingklam ki da ready ki yow booh i police booth, tæ nga ngait ka process da lai ko, boi slem neini tæ yoh hi ka police booth. Heijooh wa, hei jingtoh ka manpower mo nga du ka di MCH hi, hynrei kam u Health Minister yong ka state hi, katæ toh ka concern ki yong nga ya waroh hi ki health institution ki em hapoh ka state. Tæ kam sñiaw pynai phi dang ni wa dep dang dep recruit i 34 ngut ki doctor. Tang sñiawthooh i kam man katæ dang boon ha ka jingemkam. Tæ mem de u yang i hynrei da move biang i neibynta ka proposal wow recruit biang sa 150 ngut ki contractual doctor hapoh ka state hi waroh kawi. Tæ nga ngait da ka jing recruit i kini ki 150, yow luti wa kini ki, mut kini ki hospital ki MCH lane ki civil lane ki PHC ki CHC ki yong i, mut yow biang ki ya ki doctor ha ka liang ka state. Kam man i Jaintia Hills tæ i man ba i referral center. Tæ em i wan wan wa address phi jingtoh wa ki lifestyle disease. Katæ toh, mo ka jingklam da em ka nadooh mynchwa bad ka jingthrang yong Chief Minister hi kamwa da ong wa toh wa kwah u yoh wa at least lada ym ye u leh ya waroh ki area leh tangwa at least ka Tura wa ka Shillong wa ka Jowai Civil Hospital kini toh man ki hospital kiwa u ye u e jingsumar ko biang. Tæ kam man katæ da em ka process ko da na ka liang yong i, tak sñiawthooh phim toh ko suk ko ye u leh tum tum step step. Hynrei ka process da em hi ko tæ yow luti manda poi tæ i por sñiawsuk ko da boi da yoh ya share lang i phi. Ni mynta ki tæ.